بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Tout d'abord, mes chers frères et sœurs, nou fer eloz Allah subhanahu wa ta'ala, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux et le Grand Pardonneur. Nou inplor so pardon boukou, ki li pardonn nou nou bann pese, nou bann tipti pese, osi bien ki nou bann gran pese, bann pese ki nou'nn fer an kasiet, osi bien bann pese ki nou'nn fer ouverteman, e bann pese ki nou rapel osi, oubien bann pese ki nou'nn oubliye osi. Egalman, nou demann li ki anvway so benediksion lor so bienneme Profet Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, lor so lafami, lor so bann konpagnon, e osi lor sakenn parmi nou prezan isi. Amin. Une chose, mes chers frères et sœurs, ki zot tou pou dakor avek mwa, nou pou sertin lor la ki nous sommes tous des musulmans. Nous sommes tous des musulmans. Nous sommes sûrs. Nou apel noumem bann mizilman. Kifer? Kifer nou apel noumem mizilman? Akoz ena Mohamed dan mo nom, mo apel Mohamed, akoz sa mo enn mizilman. Ouswa mo apel nom enn profet, Youssouf, Ismail, akoz sa mo enn mizilman. Me non. Tifi la, akoz li apel Khadija, akoz sa li enn mizilmann? Non. Se ki enn mizilman? Enn mizilman, premierman, se enn kelkenn ki finn soumi a lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Linn soumet a lord Allah. Linn soumet a lotorite Allah. Nou apel li enn mizilman. Ki linn dakor ki Allah, li le Maître suprême, le Tout-Puissant, le Très Miséricordieux, Al-Muqit, celui qui peut tout faire. Nou tou koumsa la. Nou tou nou sir nou bann mizilman. Wi, nou sir nou enn mizilman. Me, malgre ki nou apel noumem mizilman, malgre ki nou dir noumem nou enn mizilman, notre croyance en Allah, me malerezman, pa nou tou ki ena mem relasion avek sa Rab la. Pa nou tou ki devlop mem koneksion avek li. Pa nou tou ki ena mem dialog avek li, malerezman. Ena enn bon parti parmi nou ki nou ena enn koneksion bien mins avek sa Rab la. Nou ena enn koneksion bien frazil avek li, bien mins. Ki sitan koneksion la mins avek sa Rab la, ki so dernie fajar remont depi zour Eid. Dernie namaz fajar linn fer remont depi zour Eid. Depi vandredi dernie, aster li rekonekte avek Rab la la. Li rerantre zordi. Se enn koneksion mins. Pourtan to dir to enn mizilman. Pourtan to dimann li, Allah se ki? Allah se Bondie, mo Rab sa. Se enn koneksion frazil. E kan dir li, kan dernie fwa to'nn koz avek sa Rab la? Li pa rapel. Li pa rapel kan dernie fwa li lev so lame, li'nn koz avek, Ya Allah, li pa rapel. Pourtan, li enn mizilman. Sa enn kategori dimoun parmi nou. Me nou ena enn lot kategori ki zot non, zot ena enn kominikasion konstan avek sa Rab la. Sak moman, sak instan de zot lavi, zot an koneksion avek sa Rab la. pe kondir so loto, li pe rabot dibwa, li pe ekrir, li an koneksion avek sa Rab la, a sak moman de so lavi. E enn tipe larezon pou lakel, me ser frer e ser, nou ena sink fwa salat par zour. Sink fwa salat par zour, enn tipe larezon pou lakel kifer nou ena sa. Kifer? Se enn kominikasion kotidienn ki nou ena avek sa Rab la. Ale vini sink fwa par zour. Se enn dialog ki nou ena avek Allah. Se enn koneksion ki nou devlope avek Allah. E si nou get lemo salat bien, li derive de lemo sila, ki ve dir koneksion. Koneksion avek sa Rab la. Donk, me ser frer e ser, se enn tipe lor la mem ki nou pou konsantre nou khoutba. Nou khoutba pou baz lor la. Pourkwa li inportan? Linportans det konekte avek Allah. Le pourkwa. Kifer nou bizin sa koneksion la dan nou lavi toulezour? Ki sa amene dan nou lavi? Nou khoutba pou baz lor la. Sa kom introdiksion ki nou kapav dir. Pou koumanse, me ser frer e ser, li bon nou fer resortir ki Allah subhanahu wa ta'ala met li bien kler dan Koran. Bien kler dan Koran, Allah presize, "Laqad khalaqnal insana fi kabad." Ki li finn kre insan, insan, dimoun, mizilman, kafir, tou la, dimoun. "Laqad khalaqnal insana fi kabad." Ki li finn kre insan pou enn lavi de lit lor later. Pou enn vi de lit, ki to mizilman, ki to kafir, to ena pou lite lor later. Get dan nou lavi. Nous avons divers problèmes. Nou pe trase dan nou lavi. Nou pe lite dan nou lavi, dan ninport ki domenn nou ete. Pran ti zenes 11 an, 10 an. Li bizin lite pou pas enn lexame dan so ti laz. 10 an, 11 an, met enn kantite presion lor li, li bizin pase pou li gagn bon kolez. Li fini travers kolez, li bizin lager pou pas HSC aster. Enn lalit sa pou li. To fini pas HSC, to lite pou gagn travay, papa. Sa se enn lalit. To fini gagn travay, to lite pou marye. Ki garson, ki tifi, bon garson, bon tifi. Fini marye, lite pou gagn zanfan. Fini gagn zanfan, lite pou grandi zanfan, me ser frer. C'est une vie de lutte. Ki mizilman, ki kafir. Sa ki Allah pe dir nou. Ena so lalit, se so lasante. Bann gran parmi nou pe lager pou gagn lasante. Ena so lalit, se so biznes, so kas, so lakaz, pe lite pou gagn kwin. Lavi ranpli de lit. Allah ena rezon kan li dir nou, ha. "Laqad khalaqnal insana fi kabad." Li ranpli de lit. Nous avons divers problèmes dans la vie. C'est vrai. Me, malgre nou divers problem, malgre nou divers sousi, ou traka, ba mo traka, mwa mo sousi, ba ou problem, sakenn pou li. Me malgre nou ena diverzans lor sousi, lor traka, nou ena de sousi mazer an komin. Nou ena de traka mazer, prinsipal, an komin nou tou. Ki mwa, ki ou, nou tou ena sa. Mem bann profet ti ena sa. Mem bann profet ti ena sa. Ki sousi sa, me ser frer? E sa traka ki nou ena la, li res an nou toutlong nou lavi, nou pa realize selman. Nou pa realize li an nou toutlong nou lavi. Ki traka sa, me ser frer? E kan nou pou konekte avek Allah, nou pou remarke nou sirmont sa sousi la. Nou sirmont sa traka la, me ser frer. Ki traka, ki de traka nou tou ena? Ki de sousi mazer ki nou tou ena? Mem bann profet ti ena sa. Nou kapav ena pli iman ki enn profet. Me non, non. Allah fer nou kone li osi zot ti ena sa bann sousi la. Ki traka? Premie traka ki nou ena, premie sousi mazer, nou pa realize, hein? Nou pa realize selman ki nou tou ena. Zame, zame, zame dan nou latet nou deza panse, be, si enn zour nou perdi travay, ki pou arive? Zame sa inn frap nou. Si enn zour nou biznes koumans tonbe, nou biznes flop. Si enn zour dokter dir nou, nou ena enn maladi ki nou gagne pou kondane lor lili. Zame nou pans sa. Sa zenes ki pe konpoze la, zame nou panse, be si li fel, ki arive? Zame nou frap nou sa. Si nou sorti, nou fer enn aksidan, enn kout, nou res lor lili toutlong nou lavi. Zame sa bann panse la inn deza frap nou. Si nou pe res lokater, si enn zour demin nou propriyeter dir nou, "Mo bizin mo lakaz, donn mwa li." Zame nou gagn sa bann panse la dan nou latet. Wi. Nou sa frap nou sa. Kone se kwa? Ki traka sa? Ki sousi sa? Laper. Laper. Laper de lavenir. Qu'est-ce qui va se passer demain? Ki pou ariv nou demin? Ki pou ariv nou zanfan? Si nou pa la, ki pou ariv zot? Si nou perdi enn fami pros, ki pou arive? Zame nou pans lor la? Wi, mes chers frères. Se laper de demin. Nou tou viv avek sa la. Nou ena enn sousi a linteryer de nou. Nou ena enn traka. Demin ki kapav ariv nou. Mem bann profet ti ena sa. Mem bann profet. Yaqub alayhi salam. Yaqub alayhi salam, lor so lili lamor. Lor so lili lamor, ki li dir so bann zanfan? Ki zot pou adore apre mo lamor? Ki zot pou adore apre mo lamor? Atansion zot devie. Atansion zot al dan legarman. Pourtan, li ti enn profet. Li ti pe gagn traka pou so zanfan, li ti per pou so bann zanfan. Pourtan, li ti enn profet d'Allah. Faraon. Faraon. Firaoun. Ki li pa ti manke sa dimoun la? Ki li pa ti ena? Larzan, lotorite, pouvwar, larme, li ti ena tou. Li ti ena tou. Me malgre sa, Allah fer nou kone, wa Firaouna, wa Hamana, wa junudahuma, li avek so larme, ma kanu yahdharoun, zot ti per. Zot ti per. Ou pou kalkil enn dimoun kouma Faraon kapav per? Li ena laper? Wi. Ki li ti per? Atansion, bann la detronn li. Atansion, bann la pran so plas. Donk, se enn kiksoz ki nou tou ena. Laper de demin. Nou premie sousi ki nou viv avek sa. Sa enn. Deziem, nou deziem traka ki nou tou ena, nou tou res avek sa, se tristes. Latristes. Samem ki Allah dir nou, "Wala khawfun alayhim wala hum yahzanoun." Afin ki zot pa per, afin ki zot pa tris. Mars ansam sa. Latristes. Latristes di pase. Nou tou pans lor la. Nou tou ena li nou panse. Seki nou zore di fer. Nou ti kapav fer sa. Bann ki pa'nn aprann, dimann zot enn kout. E, mo ti kone aprann dan mo zenes. Mo ti kone fini fer sa de ta. Malerezman, sa ki nou ti kapav fer, azordi nou kapav panse, e, nou ti kone fini fer sa depi lontan. Ena enn tristes a linteryer de nou. Sa ki nou ti kapav gagne. Bann ki'nn sort Hajj la, biento, biento, biento. Dimann zot, bann ki'nn sort Hajj, tande dan zot koze ki zot pou dir. E, ti kone al dan zenn sa nou. Ti kone al dan zenn. Parski kouraz ki ti ena avan, zordi nepli ena li. Ena tristes. Nou tris. Nou pans lepase. E azordi, ou kone, zordi fer 22 bann ane depi Daden kit nou, inn ale tou. Nou ankor dir sa bann koze la. Nou ankor panse, mem inn gagn 22 an, enn dimoun inn kit nou. Nou pa ankor pans li. Ziska zordi, nou pa kont dat la. 22 an depi Daden kit nou, inn ale, hein. Li res dan nou latet sa. Nou viv avek sa. Latristes di pase, mes chers frères. Exanp, Yaqub alayhi salam. Yaqub alayhi salam, li ti tris. Kan? Kan bann la ti kidnap Youssouf alayhi salam. Li pa ti tris? Li ti plore, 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 plore ziska kwa? Wabdadnat aynahu, aya dan Koran. Li ti plore ziska perdi lizie. Kalite tristes sa? Pourtan, li ti enn profet. Plore, plore, plore ziska perdi so lizie. Li ti enn profet d'Allah. Nou tou viv avek tristes. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, apre plizier bann ane, li ena ankor plor lamor de Khadija radiyallahu anha. Pa'nn mazinn li so madam? Konbien bann ane apre, li ankor pe koz so koze. Khadija radiyallahu anha. Tristes. Pourtan, li ti enn profet. Donk, sa amenn nou pou konpran ki laper ek latristes, nou tou viv avek sa kiksoz la. Nou tou viv avek sa. Me lakoneksion avek Allah fer nou remont sa. Sa ki nou bizin prouve la. Kan nou et konekte avek Allah, Allah fer nou sirmont sa laper la, sirmont sa tristes la. Kouma? Pa par mwa ki mo pe dir sa la, pa par mwa sa, mo ser frer. Aya dan Koran prouv sa. Aya dan Koran donn nou enn lexanp de enn madam. Enn madam, Li pa ti enn profet alor. Ti enn madam. Ki sa de kiksoz la frap li, enn laper avek enn tristes, Allah dekrir kouma lev li. Kouma fer sa madam la pas sa de siklonn la, kouma dir. Se enn madam ki nou pou gete. Ki madam sa, mes chers frères? Allah donn nou sa lexanp la dan Koran. Ki madam? Deziem parti khoutba nou get li. وما علينا إلا البلاغ. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Kom rezime de sa premie parti khoutba ki nou dir la, nou finn trouve ki nou ena enn lavi lalit ki bizin amene lor later. Ayat Koran konfirm li. لقد خلقنا الإنسان في كبد. Nous avons divers problèmes dans la vie. C'est vrai. Mais malgré nos divers problèmes, nou ena de sousi mazer an komin. Tou dimoun ena. La peur de l'avenir, la tristesse du passé. La tristesse du passé. E si nou get bien, se de problem mazer. Si nou res sa dan nou lavi, ena dimoun kapav tom dan depresion avek sa. La peur et la tristesse. Me ayat Koran touzour li rekonfor li. Ayat Koran touzour li enn rekonfor pou nou leker. Allah donn nou enn lexanp de enn madam, mes chers frères, ki'nn pas dan sa de sok la. Enn laper ki nou mem nou pa pou atann pou enn madam, e enn tristes enorm, me Allah dekrir ki'nn fer pou li. Ki madam sa, mes chers frères? Ki madam? Kan nou koz bann madam dan Koran, ena boukou lexanp vinn dan nou latet. Boukou lexanp. Nou kapav pans Maryam alayha salam. Maryam alayha salam, li enn madam mansione dan Koran. Pa li nou pou gete, pa li. Nou kapav pans Aisha radiyallahu anha. Li osi mansione dan Koran brievman, dan soura Nour, soura 24. Pa li selman. Kan nou koz madam dan Koran, nou kapav pans Asiya, Faraon so madam. Faraon so madam mansione dan Koran. Amenn iman lor Allah. Pa krwar dan Faraon. Mansione dan Koran. Me pa li ki nou pou gete. Ki madam ki nou pou al gete, ki pas dan de sok la, mes chers frères? Se ki, anfet? Se la maman de Mousa. La maman de Mousa alayhi salam. Mousa alayhi salam so mama. Mousa alayhi salam so mama. Pas dan de sok, mes chers frères. De sok. Ki laper ankor li'nn traverse sa madam la? Ki laper? Li pe viv avek enn laper ki, a ninport ki moman, enn solda, enn dimoun, enn larme pou rant dan so lasam, pou pran so zanfan, pou touy divan li la. Li pe viv ek sa laper la, la, li. Li pe viv ek enn laper koumsa pou enn madam, pou enn mama ki'nn fek gagn zanfan. A ninport ki moman, anytime, enn solda Faraon rantre, trap zanfan la, touy divan limem. Enn ti laper sa. Enn ti laper, mes chers frères. Nou deza travers sa, non? Kouma nou konn tre bien, Faraon so polisi, sete sa. Ti pe touy tou bann garson. Ti pe touy tou bann garson. Kouma ti pe touy garson la? Al rant dan lopital, al gete? Non. Lakaz par lakaz. Rant dan sak lakaz, cheke kouma garson. Touy lamem la. Touy divan mama la. Mousa alayhi salam, so mama pe viv ek enn laper koumsa. Nou deza travers sa, non? Pou enn madam, ki sa laper ki ete la? Ki tristes li'nn traverse? Ki tristes li ena? Ki Allah subhanahu wa ta'ala ordonn li, sa so laper, so tristes. Allah subhanahu wa ta'ala ordonn li, abe pou pran baba la, met dan enn panie, zet dan larivier. Enn ti tristes sa, nou la la. Ki sa tristes ki li'nn rantre la? Allah ordonn li pou pran zanfan la, mama la mem fer sa. Met dan enn panie, zet dan larivier. فألقيه في اليم. Ayat Koran dir, ha, فألقيه في اليم. Zet li. Pa poz li dan lamer la, non, zet li, throw it away. Enn ti laper sa. Nou, nou'nn al kanpe. Mo ti nies pe mars kat pat, pe al ver enn pisinn. Fer vizion. Nou ti nies, nou ti neve, pe mars kat pat, pe al ver enn pisinn, mo pe trouv sa la mwa. Ki mo reaksion? Ki mo reaksion? Kit manze, kit briani, kit griyad, kit savat, galoupe sap li la. Enn ti baba pe mars enn kat pat, pe al dan enn pisinn. Sa mo reaksion. Isi, Allah subhanahu wa ta'ala pe ordonn mama lamem pou pran ti baba la, met dan enn panie, apre to zet li tomem dan larivier, papa. Ki larivier? Ki larivier? Nil. Larivier Nil. Bann ki inn al Lezip kone. Lamer sa. Enn lamer. Panie la pa pou gagn delo ladan. Li pa pou koule. Li pa pou devire. Enn ti baba dan enn panie. Mama la fer sa. Gete tristes sa. Mama la fer li, iman lor Allah fer sa la. Fer sa, mo ser frer. Kalite tristes sa. Enn tristes enorm, enn laper extrem. Zame nou pa sa dan nou. E Allah dekrir ki inn fer pou li dan sa moman la. Allah ki dir li, "Wala takhafi wala tahzani." Napa per, napa tris. Napa per, napa tris, mwa ki pe dir twa sa. Mwa ki pe dir twa sa. E Allah dekrir ki inn fer pou li, mes chers frères. Sa bann sekous dan lavi. Kan nou gagn laper, enn tristes, Allah dekrir ki inn fer pou sa madam la. Ki inn fer pou li? Allah donn la deskripsion dan soura Qasas nou gagn li, hein? Dan soura Qasas, soura 28, rod li an detay laba, zot pou trouv li. Allah dekrir sa mama la. Get sa mama la, so reaksion, gete. "Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha." Allah dir twa kan leker mama Mousa pe preske devide. Leker pe devide, mes chers frères. "Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha." Nou arive konpran bien, enn mama sa. Mo pou pran mo zanfan, mo met dan enn panie, mo les li ale. Oubien mo gard li ar mwa, solda touy li. Which is which? Ki mo fer? Li dan enn dilem la. Mo gard li, solda touy li, mo met li dan enn panie, mo zet li, ki ariv li, mo pa kone. "Wa asbaha fuadu ummi Musa farigha." Kan leker mama Mousa pe devide, pe vinn vid. Koumsi dir enn leker pe segne, disan pe sort ladan. Sa sitiasion la li ete la. "In kadat latubdi bih." In kadat latubdi bih. Elle était sur le point de tout lâcher. Elle était sur le point de tout lâcher. Kouma dir, li dir, "Hey, mo zanfan sa, aret li laba." Li ti pre pou al ouver so labous pou al dir bann la, "Hey, get mo ti baba pe ale dan lamer la, aret li, pran li, pran li enn kout." Kouma li dir, solda trape, touye. Li ti pre pou al ouver so labous pou al dir sa. Dan enn moman osi difisil ke sa. Pourtan, ti enn madam. Li ti panse ti dan lobeisans Allah, biensir. Biensir, li ti dan lobeisans Allah. Dan enn sitiasion osi difisil ke sa, nou rant dan enn konplex koumsa, Allah intervenir. Get intervansion Allah, se kwa? Allah ki fer? Allah fer ti baba la koumans anvole? Non. La réalité ne change pas, mes chers frères. Me intervansion Allah, se kwa? Allah dir nou, "Lawla an rabatna ala qalbiha." Zis si nou pa ti atas sa leker la, ti ni li. Gete intervansion Allah. "Lawla an rabatna ala qalbiha." Zis kouma dir, si nou pa ti tini sa leker la, li ti pou fini large. Intervansion Allah. Allah tini nou dan bann sekous, mes chers frères. Kan? Kan to konekte ar li selma. Konekte ar li. Kan sekous vinn dan nou lavi, get kouma li trap nou. Trap sa leker la. Fer twa pas dan bann sok. Selma to tini. To tini, Allah tini nou. Pa nou pou tini, Allah ki tini nou. "Lawla an rabatna ala qalbiha." Get lintervansion Allah. Pa ti baba la inn koumans anvole, non. Get plan Allah se kwa? Li dir mama la, met zanfan la dan panie, zet dan larivier. Zanfan la kot ale ankor? Zanfan la al kot Faraon mem. Zanfan la al kot Faraon mem. Get plan Allah. Faraon, dan tou garson ki touye, sa la la li pa touy li. Sa la la li pa touy li, li adopte li kom so prop zanfan. Aster, dan sa ki li ti pe per, atansion kikenn detronn li la. Zanfan la mem detronn li. Mousa alayhi salam. Sa ki apel plan Allah sa. Sa ki apel Allah inn intervenir dan nou lavi, kan noumem nou pa konpran kouma. Limaz ki nou ena, limaz ki nou ena dan nou latet, Se koumsi dire nou dan lamer, nou pe nwaye, nou pe debat, nou pe fer tou sort kalite zefor pou res andeor delo. Enn kikenn pe tini nou anba delo. Allah. Sa limaz la ki nou ena. Dan bann sekous ki ena dan nou lavi, laper frap nou, tristes frap nou, wi, kan pa kone kot pou ale, selman Allah li intervenir pou tini nou li. Samem ki explike enn dimoun pa konpran, mo fer enn salat, selman problem la res parey. Salat pa pou avans problem la li. Salat pou fer twa tini avek problem la. Par intervansion Allah. Li fer nou tini avek sa. E nou lafin kouma pou ete? Sa nou sezour lor later. Nou lafin, kan pou depar pou al kot Allah, Allah donn nou enn bonn nouvel. Enn bonn nouvel. Ki li dir nou? إن الذين قالوا ربنا الله. Bann ki dir zot Rab se Allah. إن الذين قالوا ربنا الله. Bann ki dir zot Rab se Allah. Nou tou nou dir nou Rab se Allah la? Nou tou dakor Allah se nou Rab? Wi. Wi, it's a big statement sa. Kan dir Allah nou Rab, it's a big statement sa. Allah pe koz ar nou ladan la. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا. Tini. Answit ki to tini lor sa statement la. Kan nou pou tini ek enn kiksoz, fode kan nou pe rod tonbe, fode kan ena sekous, lerla to trape. Trap bien lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala dan to lavi. Res konekte avek li. ثم استقاموا, ki pou arive? تتنزل عليهم الملائكة. Zot moman lamor, anz pou desann lor zot. Anz pou desann lor zot. Ki pou dir zot anz la? ألا تخافوا ولا تحزنوا. Napa per, napa tris. Napa per lavi apre lamor. Napa tris to pe kit to fami, to pe ale, non. Napa per, napa tris. Kifer? وأبشروا بالجنة. Get the good news of paradise. Get la bonne nouvelle de paradis. التي كنتم توعدون, sa ki Allah inn promet zot. Sa nou depart sa, nou depart. Kan? Kan to'nn tini lor sa statement ki to dir Allah e to Rab. Bon, ki nou kapav konklir, mes chers frères? Ki nou kapav konklir? Ki sekous pou ena dan lavi, se vre. لقد خلقنا الإنسان في كبد. Se vre. Me pandan sekous, res konekte avek Allah, pou ki Allah tini nou. Allah tini nou, mes chers frères. Laper, latristes, nou tou pou fer fas a sa. Nou tou pou fer fas a sa. Sa enn lexanp mo'nn donn nou. Mousa alayhi salam, so mama. Konbien lexanp ena dan Koran? Konbien lexanp ena dan Koran? Nou fek koz Ibrahim alayhi salam la, Bakrid. Inn fini bliye li? Inn koup bef, partaz laviann, fini? Non. Ki Ibrahim alayhi salam finn traverse? Allah ordonn li pou pran kouto, pas lor likou so zanfan, mes chers frères. Enn ti laper sa? Enn ti laper sa? Nou retrouv laper, tristes. Allah pran, dir li pran so zanfan, kit dan vale de Makka. Enn ti tristes sa? Allah dir ou pran ou zanfan avek ou madam, kit dan plenn sanpagn. Met sa lor ou. Enn ti tristes sa? Me par laswit ki'nn arive? Kan li'nn gagn laper, latristes, me li'nn tini, li'nn fer li. Li'nn aksepte pran kouto, pas lor likou so zanfan, mes chers frères. Me par laswit, nou kone ki Allah inn rekonpans li. Par laswit, Younous alayhi salam viv dan vant enn pwason, enn ti laper, hein? Vivan dan vant enn pwason, enn ti laper. Allah inn tini li ladan, apre inn tir li. Yaqub alayhi salam, plore, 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 ziska perdi lizie. Enn ti tristes sa? Bann la inn kidnap so zanfan, Youssouf alayhi salam, nou konn bien. Enn ti sagrin, hein? Apre, dapre riwayat, apre 80 bann ane, li zwenn zanfan la. Apre 80 bann ane, enn papa rezwenn so zanfan. Ou panse enn ti tristes? Ayoub alayhi salam, ki depa inn traverse sa profet la? Ayoub alayhi salam, mes chers frères, tristes ki li perdi so bann zanfan enn apre lot. Enn maladi ronz li pandan 18 bann ane. Li perdi rises, li perdi zanfan, li gagn maladi. Ziska mem so madam ti bizin vann so seve pou gagn kas pou swagn li. Ayoub alayhi salam, pandan 18 bann ane li al koumsa. Enn ti tristes sa. Me par laswit, Allah fer twa kone, mo'nn retourn li so lasante. Mo'nn redonn li so zanfan double e mo'nn fer lor desann depi lor li. Kan? Kan nou konekte avek li, Allah fer nou tini pandan 18 bann ane. Maryam alayhis salam, enn lot lexanp. Maryam alayhis salam, enn laper, li gagn zanfan san enn misie tous li. Kouma pou al prouv sa? Kouma pou fer fas sosiete? Dimoun ki pou dir, kot papa la? Kot papa la? To pe dir mwa koumsa mem to'nn gagn zanfan? Ou krwar fer fas sosiete ti fasil pou li? Li pa ti enn tristes? Li pa ti enn laper pou li, enn bon madam piez koumsa? Ti tousel? Allah ki fer? Allah fer zanfan la koze defann so mama. Sa intervansion Allah. Nou pa konpran kouma. This is Allah kan li intervenir. Kan nou tini, les li tini nou. Res konekte avek li. Youssouf alayhis salam, dernie lexanp, mo terminn. Youssouf alayhis salam, kan madam la ti pe invit li ver ladilter, Soura Youssouf, Allah rakont nou sa. Allah dir nou koumsa, li ti pou glise zis si nou pa ti tini li nou. Enn misie, enn zom li. Allah fer nou kone li ti pou glise, se zis si nou pa ti tini li. لولا أن ربطنا على قلبها. Allah ki tini nou, mo ser frer. Kan bann sok, kan bann sekous travers dan nou lavi, Allah ki tini nou. Kan nou res konekte avek li, mo ser frer. Sa nou res konekte avek li. E minimem koneksion ki nou pou ena avek Allah, minimem, the least connection, nou sink fwa salat par zour. Pran sa fron la, poz dan sizda anba. Enn koneksion sa. Sa si nou pa le fer. Sa si nou pa le fer. The least connection ki nou kapav dir. 15 minit, 10 minit, sink fwa par zour. Nou pa gagn letan. Dan 24 er tan. Nou dir Allah non. Mo sarz mo portab 15 minit, mo kapav servi li enn zourne. Mo sarz mo portab zis 15 minit, mo servi li enn zourne. Nou deza fer sa. Allah dir twa konekte avek mwa zis sink fwa par zour. 10 minit. Mo fer twa tini to laper, to tristes. Nou dir li non. Nou dir li non. Revwar sa, mes chers frères. Revwar sa. Sa mesaz ki nou ti ena pou zot pou zordi. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.